Ayo. Klai kha. Omo. Haku ga hasung. Thaina hai tei waisa ani YouTube channel lamsogo. Chini hingka khe chwng boro thangna hinkhe kaisa kwthwi pandani bona thang tongo. Parani borok thang bai kha. Ang khe rwksalaliya nok kwchal bagwi tabuk borokno naisidi hinwi sajak. Aro le? Muri ni sola le. Kaile. Sikang thanglai jaga de. Hello guys, finally malaikha. Sikang bo thang tongo. Chwla rok sikang ode thangkha. Daro hak debno kok salai. De. Debno kok salai. Aro debno kok salai. Nok chini ani vlog naiga deba. Ang bagwi debno kok saka. No saba milen ma. Burai bo nani biya mela rok ma chatha. Biya mela khaiya da. Emre khok jabe se kaiya. Sitra sokang. Ngi khiren da kai. Khro, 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 thanglai khna. Ang bo, bo, nwng. Ara? Ara sera kwbangma thangnai to. Thanglai na tule, tule. Tola, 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 hingke. Hingke se barang. Mamun twi lana rang cha bina rana hwnle pawo na. Bro phai jaba? Phai jaba ya khna. Phai de. Hingke, tai tongdi tini chwng bo nama rok phunuknani. Chini hingka khe, chini khoklo rok ni hingka amtwi ni yan tongo. Norok tong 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 ya mang saimaya. Chwng khe borok rok thwikha hingke kwthwi panda rok amtwi khe ma nalai bo chwla sikla bwrwi sikla. Bo ma nago lai ma khogo ma hai ni yan system tongo. Bisi bisi si sisti sisti. O chini nana thokbo ni. Sini chantwi tongo hingke ba. Hingke nai tongdi, chwng bolongo saiye borok nawi bo nai phunuk bai khe phunukmano bo tamo rok phunuknai. Ang tini bomo hai bo ma bana saimaya kho. Lengjak, lengjak. Nok khangra twi phai aklai. Chwla bai gana nai. Rasta o borok bo chwla bai khangra tu phailiya. Hai sina hingke nai tongdi bo tamani simi phunuk sinai do. Tamsini khnani bagwi. Koto, koto. Hello guys, sar himya de. Sing tabu supai kha ro sing nai de kaham. Naula ani vlog sinai ya. Nai ga. Kaising tal dili nai ga. Na. Kaising tal dili. Ani, abo, abo, amung te pikiner mo na. Mane pikiner mo wala dili nai ga. Pikiner de hino ma. Amung ya de, kiper de, pikiner hingo. Nale, o rasta tei birok sikla chwla siklani lama se wngnai khna. Sudu mela thana bagwi. Hingi thanai. 100. Ma yakho bo bise bidra among na. Na 100 di do mo. Posai. Buni arat khna thago. Posai. Ale bajo tham hai ram bisna sudu ma bon ma be sa. Kintu na di gari ka khnala. Moko mela wa. Mai chanai mai mai. Finally guys, tabuk khe bolongo thangsinai. Bolong halai sinai lai tongdi. Bolong lama. Bolong ni hal sal. Wa bolong mangsi. Aya, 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 aya. Bolong habai tongo. Bonana bagwi. Jugudo. Bara hade. Thwija. Obo ni guru. Sir sana thwija. Sadele ang nuya ko bole. Ani guru ba along da khe muko muka ba khotu ba khotu ba. Sadele go. Sida ang le nubla khe Facebook o video bini kata kata. Hello guys, nono ya omo hai wa tong di kwrwi sagra de. Wa busu panai. Sini ang khe tongo. Hey, chinta mala hai khe sira kok samalai. Chinta mala hai khe. I miss you, Paro. Hello, hello guys. Sabo ang bai hamjak lainai. Masa sa line mari re de. Ang bo single jab le. Sabo ano chajak tong comment khai sa de. Contact number nang khe dati no rwano. Sabo ani contact number nang khe se sa de. Kaising ta chwla kok sala. Tham, thaman de. Ala tham. Aya. Klai kha. Omo. Hakuk ha chwng ha. Aya, hakuk lai. Sur kwta ma khnai sur. Ei sur bai se mela thang thai. Aya sur twi jaya barani. Sra hako jo, sra ni lobar hako lai mo. Te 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 te. Hai. Oklak twi phunu, back camera bai phunu sini. Oklak twi. Abo na le na. Sing ta bar wa bai box na ala phiya. Mami, mami. Obo khaikhe bag khobor ya phos phos. Kantrani kaile bari hinge je joma ke thalai do. Ha, nusla kaile bari sanai le. Abo phle. Aro chwng kisa kojana phaikha phle. Siklani. Yung nai tong khlai lu lu lu. O sila suri changma rok. Ya koile nani. Asu miya nang ba kene. Sila bu. Sila bu su sa ya. Ahai, kuma sila bai si kai sa. Mai la ka sita devi. Aro bwding jal. Hoi khani gani bolong tikhe do ba. Hiko sunalai. O bai lingya. Habari guys. Thank you for calling. Hama. Off khai de. Nai de. Are ya. Rasta gese telang thai pho. Amphang kalak kotor. Ma bajak pura chawai. Ano kongnwi bor hole kai. Ar kong bor. Oh, bana do. O chikon. He o. Mo bo hidi hili na. Abana do hode. Kha de. Lengja. Nai de. Abo. Ragai tongo. Ma. Rasta o telang tong khe ma. Nga ke rong khe. Dari nogo ma telang. Sab nogo. Bohok thoya bo nogo ma talang tamo hinkhe kisa system patlaijak kha. Sikla sikli hinwi bo boroni phan phainai haya da. Hinkhe chwng bo nok chalma bile. Bang lengyo aswk buphang kotor kotor no le. Talang thang maya hinwi. Tabuk khe niyom change khai kha chwrai chwla sikla bwrwi sikla bo kosto wngo hinwi. Sudu rasta o simi bawi bwra thai, hingkhe abono gari rok ma phai sini ta. Age khe rasta o tongna nangya. Nok bai langma thang. Lengkha. Bwsa camera o chai chikon chikon khe nukjago. Toro se omo. Omo first time chikon bainai manse. Tei kotor kotor sima ba nang mani khe. Lengkha le. Hei. Ba. Kok di kok nai. Oh. Nasto bo tongna nangliya. Kok khlai rwnai kha manthani. Kaham kwchuk twi. Thwikha tini saichung bono ang joto rwkha paithago. Ma naidi halchal bumtwi wngno tini go. Bwswk kotor kotor tong naidi omo ano camera o video khe chikon khe nukjaknai. Omo bwswk kotor kotor ma omo kotor se. Omo joto kotor se. Naidi omo joto ang rwkha paithai omo rwkha paikha tei tolani rwkhathai. Nai tini ani hal bumung no khanale pura bwsa maglak thumani omo sanai omo rwbwngnai bwkha sajakma teibo sanai. Hinkhe kaham khe phunuk maglakha bwkha sai tongkha buphang bahamani. Kosto khai nogo thangmani simi phunuk sinai buphang bamani phunukliya. Je ano khairoknai rok tongkha hinkhe khairoknai si. Ano kaisa swk rok mane bisas khainai ani dol rok phano ani yang rok phano ano mar khe bisas khainai ano khairoknai hinkhe aswk buphang kotor kotor no bai khairokma singsa rok hinwi se but nokni khana ang kosto khailiya. Mane ang kosto wngma rok phunukliya je ano bisas khainai tang kosto hwnkhe kisa le bwkha tamjani wngnai bile hwnkhe phunukliya ta. Hinkhe nogo thangkhe simi phunuk lai sina hinkhe ang tabuk bor kasinai do nogo thangkhe simi. Borok kaisa buphano se kwnwi khaiwi tu phailaio. Chini pore phunukliya. Do. Ehe, ma chanai, ma chanai na. Wngya bo. Tai si first ni bai se. Ubule tungo ne tas mobile. Kole? Ne. Nok tu slow miya de. Mobile manam sokhlai. Bwsai, bwsai tongo bini bo. Tongo. Ale masi sala. Rwkha bai. Chini para ga, Dagai para hinwi mung. Okoi. Chang, chang khogwi tongjago bro. Ha, koi nene khai. Churu bai. Noi tumlai. Ar kya mokja. Churu bai jala lai. Nangya, nangya. Phailaijak para o jani no nogo phaikha, samung to paikha, kosto wngsukha jani jang ma ani hwnkha khe ang samung khaiya rok balokha, omo rwbwngkha, buphang bamani, buphang bo bo na paikha, buphang kotor kotor lai bo khopaikha, hinkhe laiphang bo ta paikha, tangwi berai kwlang paikha. Abo sudu gari bai twlangna simi se, hinkhe chwng khe mai o khiui hinwi phaikha. Tei dol wngkha torokha ta parani borok. Hinkhe ani nok hinkhe teibo kwchal se. Para no laiwi se tei para o ma thang phinai tola o. Mane age para o tongmani ta hinkhe tabuk khe pata o nok seui thangjak bwla. Ang bagwi salo. Hinkhe para to malaina wngkha. Hinkhe ani vlog aro no mwthak sinai. Hinkhe je ani vlog video nai tongnai jotono hambai. Hinkhe ani vlog no aro mwthak sinai. Tei next vlog o malai sinai. Tata jotono.